Momento aki ku ta bibando grandemente den nos komunidat i nos ta mira ku e protestanan ta lantando na diferente kaminda den komunidat pa loke a tuma lugá den parlamento e siman aki. Den siman aki den nos parlamento pa promé bia den historia bo a haña ku un grupo di miembro di parlamento, den e kaso aki diesun miembro di parlamento, algun di nan sin bisa un palabra, a legalisá un di e formanan di korupshon di mas grandi ku a tuma lugá den e komunidat aki. Nos ta kòrda ku na momento ku a bini e problema di e pandemia ku partido mep a presenta den parlamento e tempo aya nos den parlamento a bisa partido mep ku bo sa bini parlamento bisando nos ku bo sa bai buska 1.7 biyon florin na Hulanda i ku parti e plaka aki lo bai wordo usa pa duna sosten na esnan ku perde entrada. E tempo aya a duna diferente rekomendashon di partido avp i m'a komprende tambe awor akinan ku ta tin diferente rekomendashon di amtenarnan tambe ku a duna gobierno en todo kaso hopi kla ku e forma kon nan kier a bini ku fase ta algo ku no ta akseptabel. Nan a bisa gobièrnu e tempu ei tambe ku tin leinan eksistente ku adaptashonnan chikitu por a perkurá pa fase a kana di un forma organisá i muchu mas ordená. I awe nos a bin komprondé i ta bon pa pueblo sa, 127 miyon florin, no wega, 127 miyon florin di e pueblo aki a wòrdu duná na loonsubsidie over un periodo hopi largu sin kòntròle. No solamente ba koe plaka di pueblo ku pueblo mester paga bèk, pero tambe ba hinka diferente kompania den problema dunando nan e impreshon ku nan ta tin derecho di daña e plaka aki siendo ku nan no ta tin derecho a dje i awor bo ta e kobra nan di un forma brutu bèk. 127 miyon. Awor aki nan a bini ku e lei di fase parlamento kaminda ku Rekenkamer di e pais a keda bisa ku loke Glenbrook Cruz a hasi ta inakseptabel, loke ku CAD ta bisa ku no solamente loke el a hasi ta inakseptabel, pero ku e moda ku el a set op ta un moda ku ta tin willekeur, ke men bo por a duna ken ku bo kier i ken ku bo no kier. Esei ta nifiká, i esei ta e motibu sigur tambe prinsipal pakiko Glenbert a hasiel, ta pasobra ku nan tabata kier a kore kampaña kuné. Nan a traha diferente spòt den kampaña bisando pueblo ku tende Sinterklaas Glenbert Cruz ta partiendo plaka di pueblo, ku pueblo mester paga bèk despues, plaka ku Hulanda a finansiá. Den e sentido ei, Hulanda, bo ta mira vende nos tras kinan, Hulanda a finansiá e kampaña di Glenbert Cruz, e kampaña di mep, pa nan a yega na final nan mester hòrta elekshon tòg pa nan por a drenta gobièrnu, pero pa nan por a yega bèk. I si bo mira un bèrgwensa ku nos a pasa den parlamento siman aki kaminda ku tres minister a bin grita, gaña, hasi mahos e ideanan pa purba tira stroi santu den wowo di pueblo i desviá e mente di hendenan lagando nan kere ku loke nan a hasi nan a hasiel pa yuda hende. Nan no a hasi pa yuda niun hende pasobra nos tin un sistema kaminda ku ora hende mester ayuda nan por haña. Nos tin un sistema ku si bo mester sosten di gobièrnu bo por haña. I sigur na momento di krisis bo por amplia e sosten aki i bo por tambe hasi eksepshon pa gruponan den e leinan eksistente. Pero no pa eskohé un sistema kaminda bo tin carte blanche, bo tin miyones kon den bo man kaminda ku abo. I un kos tambe hopi interesante ta ku e e fase aki ta ta un sistema pa asistensia sosial. Fase no a wòrdu duna dor di Sociale Zaken, sino Glenbert Cruz Sakele hink'é den un man di algun miembro di su famia i algun amigo di dje den un departamento di labor leu for di e bista i e toezicht di Sociale Zaken, leu i for di e bista di esnan ku tin eksperensia kon pa atendé ku e tipo di kosnan aki i asina a perkurá ku e por a parti e plaka aki na su antoho.